Sibambe ngasibini ngokuhlala nathi nisasibukele apha e-SABC lihaye kanti iphondo lempuma koloni lijongene nomkho wokubhubha kwabakhwetha okuzawuthi kangoku bali-13 abakhwetha bathe babe kanti bayabhubha. Ukuxovula ngamanyathelo okuthintela intlekele ezikumila kunje sikrwece usihlalo wekomiti yesikhawu yolwaluko lwesiko lobudoda ohloniphekileyo yena kaloku uMlibo Qhoboshiyane. Masikubulise mhlekazi sikwamkele e-SABC lihaye. Sibambe ngasibini ngexesha lakho. Andibulise kuwe msasazi, ndibulise nakubaphulaphuli abamameleyo ngeli xesha kule ntlungu sele uthethe ngase-15 ngoku sithethayo abakhwetha esele bala eliphakade. Liyalinyuka elinyani, liyalinyuka and unyaka nonyaka iba yinxwaleko kwiphondo lasempuma koloni. Siyakhala, siyazibuza into yokubana kukhale nyonini mhlekazi. Msasazi, yiyona ngake sijongene nayo lisiko eli ebekufaneleke into kokuba alibulali mntu, koko lithatha abafana bangamakhwenkwe ulwase ebudodeni njengokuba sisazi uba lisiko lengqeqesho ukufundiswa kwabantwana into kokuba bazawumelana njani nezanzweli zobomi, ukubaqeqesha bafunde ukuphatha amakhaya nokuziphatha bona buqu. Kodwa into esiyibonayo ngokuna kuba sembathwe yingubo yokufa kwisiko elingabulaliyo. Kodwa siziphawule ezinye zezizathu ezibalulekileyo. Kula 15 abantwana abaphangalele bebheka endleleni ebheka esikweni sesiqaphela into kokuba i-dehydration okanye ukoma komzimba nonxano abanye babo kubonakale into kokuba zizifo endicinga uba bebehleli bathi ke ngesilungu zii-comorbidities. Abanye zii-natural causes, kodwa eyona nto siyibonileyo zii-infections eziye zangamandla like i-sepsis. Ewe ke bakhona aba babethwe ngumbane okanye ke badlalwe inkosi kwalapha kule namba sithetha ngayo. Abanye ke bonzakalisiwe ngenxa yokubethwa nokuphatheka dlaka-dlaka, ukunganakwa kwamasuthu namabhuma nokungathathi inxaxheba egcweleyo koyise noomalume babantwana, ukungakhathali kwamakhankatha nokungakhathali kweengcibi. Sikuqaphele into kokuba ngomnye wonobangela owenza eli kheneba kwisiko elihle neliphucuke njekulo. Siyaqonda into yokubana nithe gqolo nibila nisoma nindwendwela iindawo ezahlukileyo. Ndiyaqonda into yokubana nasebutsheni bale veki okanye kule veki ephelileyo niye nanyuka intaba nisiya ebhomeni. Ndiyafuna uqonda into yokubana ngawaphi amanyathelo eniwathathayo niyikomiti ukukhawulelana nokwanda kokubhubha kwabakhwetha. Into sifune ukuqinisekisa ngayo into yoba ipalamente yephondo okokuqala yenze into yokokuba kubekho umthetho ojongene nolwaluko kweli phondo. Kuza-establish okanye kwenziwe ii-structures ezizawukwazi uba zityelele zifike kwiindawo ngeendawo, kwenziwe ii-district and regional structures zomonitarisha lo msebenzi. Okwesibini, kuqinisekisa into yokokuba iingcibi ezi namakhankatha bayalufumana uqeqesho, yenziwe ke loo nto. Okwesithathu, kuqinisekisa into yokokuba awekho amabhoma azawuphinde abekho angakho semthethweni. Ndithetha nje nawe legally abantwana abathe baya entabeni abayi-16,594 kodwa zaqhuba izikolo ezingagunyaziswanga nezingekho semthethweni zisolusa abantwana abaqabele kuma-268, 268. Abantwana abathe bayolaliswa ezibhedlele siqinisekile by the 9th of this month besebeqabele kuma-52, which is 52. Kunokwenzeka ke uzoma namhlanje sebephinde benyuka kuba ngobe ndihambele izibhedlele nam ndiyibonile le situation. Abantwana esithemba ke siyobagoca-goca baye koogqirha baye ezikliniki phambi koba bangene esuthwini bebeqabele kwi-28,642 kwiintsuku nje ezimbalwa ezidluleyo emveni koba kudlule le season. Isixelele ke msasazi into yokokuba lo msebenzi wokusa abantwana entabeni ngumsebenzi oluxanduva lwamakhaya kuba ngawo abaziyo abantwana, ngawo abantu akhetha iingcibi namakhankatha, ngawo abantu alungiselele umntana ibhoma lakhe, ingawo nazawulungiselela imigidi ezawuqhutywa. Kodwa saphawula into yokokuba xa besilapha ngasemthatha kwii-areas ezifana nooQulu kukho abantwana abancinci 814 abathe boluswa ziingcibi ezincinci bakhankathelwa ngabantwana abaseneminyaka abangama-22. Kuxelele ke loo nto into yokokuba isiko elinesihomo njengeli lwethu nesiko elifanele kuhlonitshwa kuba lisiko elenza amadoda liye lathathwa ziintsana. Ngoku umenzakalo uphande ukuba mkhulu, le nto kuthiwa yi-underage initiation
illegal initiation schools, unregistered practitioners, and unscrupulous traditional practitioners. Siyibonile ke loo nto, sele bebanjiwe abanye babo, saqokelela nozongcibi, savula i-rescue centers, sibambisene nendlu yenkosi kunye nee-district houses. Phantsi konkosi uGwazinamba noChief Lituka kweli cala lase-OR Tambo, nonkosi uDingwayo phaa koMboza. Oko kuba abantwana sibabone sabafumana kula mabhuma angekho semthethweni, sibathathe sibase endaweni ekhuselekileyo bazawukwazi ukufumana inkathalelo de bagqibe i-initiation phase yabo. Siyawenza ke lo msebenzi 18 ngexesha besityelele la rescue center, sifike abantwana phaa abancinci noko kubonakala uba impatho-ntle ikhona, impilo iyajongwa, nabo bajongwe kakuhle as part of the management ye-initiation school. Kodwa kona asiphathe kudwa. Mhlonitsho, ndiyakuva apha into yokubana nenza umsebenzi oncomekayo kakhulu nokuthethisana neenkokheli zemvekili, uquka apha amakhankatha, iingcibi. Ndiyafuna ukuqonda into yokubana mhlawumbe xa nithi thaca nithethisana nabo, kuba ndiyaqonda into yokubana ayonto le iqale kulo nyaka, kudala niwuqhuba lo msebenzi. Ingaba mhlawumbe i-reception iye yanjani? Ndiyaqonda into yokubana kusekhona iilali ezithile mhlawumbe ezingathi ziqinelwe yintloko, bacinga into yokubana ingathi xa kuzawuza abantu abafana nani le nto iza nesilungu, bona bafuna ukuyenza ngendlela yakudala. Iye yabanjani i-reception ukubaqondisa into yokubana ngenene nangenyaniso isiko lolwaluko ludinga uxanduva labani nabani uqinisekisa ukhuseleko lwabakhwetha? Inyaniso luthethayo umsasazi kangangoba indlela esithe masiyisebenzise into yoba masingaphumi nathi esikweni. Abantu abazawuphatha lo msebenzi ibe ngabantu abakhe bayihamba le ndlela, ibe ngabantu abalaziyo eli siko uba liqhutywa njani, ibe ngabantu bokubonisa nokufundisa, kuba once kusweleke abantwana abaqabeleyo kwiwaka, more than 1,000 young capable boys zifela esikweni, iyakuxelela loo nto into yokokuba ikhona into engahambi kakuhle. Alikho isiko elinothi livunywe esizweni eliqhomfa abafana neendlalifa zamakhaya nabantwana kunohle kuthi kanti kuphela konyana kunina amzalayo okanye kwelo khaya. Saphawula into yokokuba noxa i-cultural cornerstone, indlela yokuzinzisa amakhaya, yokufundisa abantwana, yokubaqeqesha, yokubafundisa i-accountability, kodwa nobu-sacred bayo ngokuna benzakaliswa bonzathiswe ukuzilela abantwana befana uba abaswelekanga esuthwini. Bakhona abantu abasenomditsi ekuyi-understanding into yokuba kunyanzelekile kungenelelwe. Kukho umthetho ngokumsasazi, funeka amapolisa asebenze ngomntu owenze into yokuba kusweleke umntana ezandleni zakhe kungekho sizathu saloo nto, ovula isuthu endaweni ebefama kalivulanga kuyo engekho semthethweni, engabhaliswanga, abantwana bengajongwanga, kungayiwanga ezikliniki, kungakhange kwenziwe i-pre-screening kuthi kanti lo mntana uneemeko ngeemeko befama zaziwe. Umthetho ukhona ngokuna owenziweyo nationally nalapha ephondweni. Eyokugqibela mandiyicacise, kukho abantwana abangaswelekanga kodwa benzakeleyo apha esuthwini. Yenye ke yeprogram esingekuyo sibambisene noogqirha baseNelson Mandela Academy, ooProfessor Lusawana no-Dr. Madiba, yonke laa team, ukubuyisela ubudoda endaweni yabo ne-dignity aba bantwana baza kuyinida, ingakumbi siyibona into yokokuba physically bane-trauma, bane-depression, bane-anxiety, bane-suicidal tendencies, kuba apha ekulimaleni endleleni kungabikho ncedo, kungabikho hoyo, bathathe izigqibo ke ngoku into yokokuba bona banestigma, banezinto bebecinga uba bawube bengamadoda nabo bekwazi ukuxhasa iimeko zabo zokuphila namakhaya, bazibone ngokunasele bephelele bubudoda babo. Zizinto esijongene nazo nesithethe norhulumente into yokokuba makuphinde kubuyiselwe i-reconstruction ne-rehabilitation yobudoda babantwana obuwe endleleni ebheke esikweni. Zezinye zeengxaki ke esijongene nazo si-ad hoc committee. Sizawuthi thaca le report epalamente, sithethe nokuphindela no-MEC no-Minister ukwenzela into yokokuba le ntlekele ebonakala uba ithanda ukudlanga kwicala lase-Eastern Cape, ingakumbi kwingingqi yaseNgqungquthela, apho sibonakala uba amanani akhokhele ekuswelekeni nasekubhubheni kwabantwana. Zizinto ezinokwazi ukugwemeka, zinyangwe, zingeniseki esizweni sethu. Mhlonitshwa, iyaxhalabisa kakhulu le nto uza nayo, kuba ke thina ekhaya sizawulindela into yokubana nanku umfana usuka entabeni ngoku uyindoda, kodwa xa izawuba ne-experience yezinto ezikumila kunje, into ezifana nokuxinzelela kwengqondo ngenxa ke mhlawumbe yezinto athe wabe kanti uyazi-experience ngethuba esebhomeni, into ethi sizawubona ikwekwe yavele yakwekweza yangabi yindoda.
Oh, sasazi ibuhlungu kakhulu mhlawumbi emntwini ozawuma agxininise into yoba lo ngumcimbi wesiko ayonto efana uba yaziwe inoba kukuswela ukuqonda nongazi ubunzima esibubonayo sakufika kula mabhoma sibone iintsana zihleli zodwa akukho mntu ubakhathaleleyo akukho mntu ujonge into yoba batye ntoni akukho mntu ubanike amanzi akukho mntu wenza umsebenzi ebefana uba uyenziwa nakweyiphi i-initiation school. Ezo zinto zenza uba aba bantwana bahlale bathi cwaka bade bafumane obu bunzima bokuba baphulukane nemiphefumlo yabo. Umcimbi umzekelo we-dehydration kulula kwi-traditional nurse okanye kwikhankatha eliwaziyo umcimbi ukumbona lo mntana uba esi somiso senza uba utshintsha amehlo. Abanye kuthiwa xa beqalisa uhallucinata ingathi abaqondi bebiza amagama endaweni yokuba kwaziwe into yokokuba zikhona ke ngoku ii-failures eseziqalile emzimbeni ucinga uba lo mntana unezinto nje zokokuba uyathakathwa umzekelo. Zonke ezo zinto ezo ukulahleka kwabakhwetha ebhomeni njengoba sivile kwenye i-district apha eChris Hani umntana uvele waphuma nje kanti uthathe intambo kokwabo wazixhoma engumkhwetha. Le nto yokubethwa kwabo msasazi xa bendiselisikisika sibhedlele eSt Elizabeth Regional Hospital sazibonela ngokwethu umntana econdemned ehleli e-ICU ebethiwe abanye bayatshiswa. Zonke ezi nkohlakalo zenza into yokokuba le ad hoc committee House of Traditional Leaders ne-Initiation Forum sense collaboration to empower, educate and train banikwe ii-skills aba bantu ze-safer initiation, i-health and safety measures baxelele into yokokuba nantsi indlela yokwenza le nto ii-coping skills. Ushushu kusesama i-temperature zibetha ko-32 umzimba uzawuresponda ngohlobo oluthile. Siqinisekise into yokuba i-compliance is strictly adhered to. Abantwana bayakwazi into yokokuba bafundiswe baboniswe amakhankatha neengcibi zenza umsebenzi wazo. Kodwa eyona nto funa uyigxininisa amakhaya nabazali ootata noobhuti basekuhlaleni mabahambele emabhomeni bajonge abantwana. Le meko sinokwazi ukuyilungisa kodwa eyona nto ibuhlungu kuba umntana akho aluze ubudoda esakhile. Enye into ebibuhlungu ufumanisa into yokubana kukhona ii-single mothers inini elizothi mna andinabani mhlawumbi ozawujonga umntana wam sendizawuthembela kubakhankatha loo nto endizayithemba endingazi into yokubana izawuzala ntoni na. Kodwa kuhle kakhulu xa nibandakanya oogqirha kuba ndiyacinga into yokubana abanye babakhwetha bathi xa befika ebhomeni ufumanisa umntwana into yokubana kakade une-chronic illness anayo efuna into yokubana asele iipilisi. Ngoko ukuqeqeshwa kweengcibi nabakhankatha ndiqinisekile into yokubana ngumbono omhle kakhulu lo niza nawo. Kwezi ngxelo uzithethayo Mhlonitsha wokuba abanye bayalanjiswa bambi ke ingakumbi aba basebenza nabakhwetha bazawuthi oku kuyinxalenye yokubaqeqeshela into yokubana bebe ngamadoda do kwaye kuhambiselana ne-culture. Ungathi yi-culture okanye yi-abuse? Akukho culture ithi makabethwe umkhwetha. Akukho culture ithi umkhwetha makangahoyakali. Akukho culture ithi ebhomeni kwi-initiation school makugcwala utywala abantu bakusela kwimicimbi eqhuba elalini bahambe bawungena ebhomeni. Kuba xa ndisithi kuwe ibhoma yindawo engcwele, it's a sacred, it's a sanctuary, yindawo ebefana uba ingcwele kakade ifana uba ngokwesiko iphathwa ngolo hlobo. Kodwa into esiziqaphelayo ngokuna yinto yokokuba abantu bathi bakuzingcolisa bona bacinga uba ibhoma yona ndawo yoyokusithela. Xa befika pha inkathalo ayikho, akukho hygienic standard, akukho coceko, akukho mntu ujonge nto. Abantu xa beshushu kuzawulalwa kusetyenziswa iipilisi emabhomeni abantwana batshe bathela ngaphakathi. Zizinto ezo bezifuna umntu ophethe ibhoma ayazi into yokuba uyi-principal ye-initiation school unoxanduva lokujonga aba bantwana mihla le de kuyofika imini yabo yokujiswa kufika imini yabo yemigidi. Eyesibini sithe sayiqaphela yinto yokokuba kukho ilevel ye-commercialization xa ndinoyibiza ke ngesiXhosa ndithi akhona ngokunamaqashiso ngenxa yemali nengeniso. Wawuva into yokokuba ii-prices ezikhoyo apha zokukhankatha, ii-prices ezikhoyo apha zokwalusa kuyabonakala uba kungahle bakhawuthwe aba bantwana bezihambela mhlawumbi nabo bade baxelelwe izinto ebebengazazi ezizimfihlo bese-underage. Umntana benomdla nomdlandla ofuna ukoluka kanti umcimbi akawuchananga. Alikho isiko lomntana oziyelayo esuthwini abazali bengakhange bamenzela imfanelo amasiko afanelekileyo ukuthetha naye axelele uba kwedini ngomhla othile sayokuyaleza kumathamba kokwenu sizawucela uQamata abe nawo endlela uyihambayo uba zange uyihambe.
xa ungathi phambi kwengcibi uzazi ngokunokwakho uba uyakusichola uba uyindoda. Ezi ntsana ziya zi-unprepared, ziya zingakho ready, ziya esikweni ziyokoluswa ngabantwana abano-22 namakhankatha less than 25 years. Akukho zilimela unokwazi ukuzelatha apho kungekho namntu unalwazi lokokuba lo msebenzi wokwenziwa wenziwa ngolu hlobo. Yiyona nto ke sifuna ukuthi siyikomiti yepalamente nabo bonke abathathi nxaxheba ii-stakeholders, iinkosi neekumkani zezolo kokwethu, kufuneka sikrwele umgcobomvu umntu owenza le nto. Amapolisa, ii-Hawks, i-magistrate kunye nabetshutshisi benza umsebenzi ofanelekileyo kuba yi-abuse into yokuba umntana abekwe angahoywa angakhathalelwa. Imithetho yelizwe ayivumeli loo nto kubantu abathi benze isiko. Mhlonitsho, uthethe ngexabiso apho, unganceda nje usikrobisele into yokubana lime phi eli xabiso otsho into yokubana bayalisebenzisa ukuheya abantwana abancinci? Xa besisiva umsasazi njengoba sijikeleza kwezi ngingqi, ayomali inye. Kuyaqapheleka into yokokuba abanye xa bezawukhankatha balindela oo-1.5, abanye xa bezokolusa oo-2.5 to 3.5 or 3,000 per initiate. Iyakuxelela ke loo nto into yoba unobukhona umntu onokolusa abantu aba-more than 100, uyakuyimultiplaya ke loo figure. Kodwa eyona nto sifuna ukuyitsho yinto yokokuba nokokuba umntu wenza ntoni emntaneni umntu, makubekho isazela sokokuba ndiphethe usana lomntu elizalwayo kuithemba kokwabo, apho kunothi xa ethe wagqwesa ukupasa kwizinto zemfundiso zasesuthwini angabuye nobugqi nezithwaselo zokwenza into ezimbi mhlawumbi kumabhinqa nokwenzakalisa, kodwa ayofundiswa indlela yokwakha ikhaya, indlela yokuhlonipha umntu ongumama, indlela yokuzihlonipha njengesiqu, indlela yokuthetha, indlela yokuphatha imicimbi, ukuphatha izinto. Silindele umntana ozokuba abe ngumakhwekhwetha kwii-responsibilities zekhaya lakokwabo, umntana ozawuthi xa eshiywe nezinto ayazi into yokokuba akazujonga yena nesiqu sakhe kodwa uzawulendlala ilifa lakokwabo ukwenzela uba bonke azalana nabo bakwazi ukuphila ngenxa yakhe. Ibuhlungu into yokuba namhlanje kukhutshwe umntana oyinkwenkwe asiwe esikweni enzele umbhidi ngomso, kuthiwe udlwengule, ureyphile, selebanjiwe, ulibanjwa kodwa ebeyalwa izolo. Sinethemba into yokokuba naba bangenileyo apha esama naba bebengene ewinter bazawuba lulutho elizweni. Kodwa intlungu esijongene nayo into yokokuba sizawufuna ngokunamsasazi ii-neurologist, ii-plastic surgeons, sizawufuna ii-psychologists, ii-public health professionals, sizawufuna ii-community health workers because aba bantwana benzakeleyo nabahamba befake ii-catheters emizimbeni yabo nabanye abangaziyo uba mabathini abathe benzakala besesikweni, kufuneka siliphondo leMpuma Koloni sinyuse umbhinqo ukwenzela into yoba aba bantwana bafumane i-comfort. Sicebise ii-families zizawukwazi ukujongana le meko, sicebise ii-communities into yokokuba iimeko ezinje nabo bakwazi ukuza ngaphambili bafumane uncedo because aba gqirha sidibene nabo kule veki pheleyo besele beyiqalile iprogram yokubuyisela isidima somntana owenzakele esuthwini ngokubuyisela ubudoda bakhe. Le nto ke kunawuthiwa ngesilungu yi-penal rehabilitation and reconstruction. So zezinto sithe urhulumente asinokwazi ukuziyeka kuba sizoba nabantwana abane-anger, abantwana who are seething with hatred, abantwana abazawungalifuni nelo siko nakakade. Bathi xa berejecta ezi zinto benza izinto esingazazi into babe bezifunda phi kanti ziimeko abaphila phantsi kwazo. Sinenxaxheba ke yokokuba sithomalalise loo manxeba njengale ad hoc committee, iinkosi zelizwe kunye neekumkani nee-houses zonke ezikhoyo kwii-district nakwii-locals. Sikwazi into yokokuba isiko lethu libuyele esidimeni, kungenzakali, kungasweleki mntu kuba akufanelekanga sibe ngumfuziselo okokuba sibe yi-research territory yokokuba xa umntana esesikweni usweleka ngolu hlobo isenziwa loo nto ngabanikazi balo, abantu bakwantu abawazi umthetho nesiko lesiko. And ndiyaqonda ke ngoku into yobana uthethile ngento yokubana abantwana baye barekhruthe okanye baheywe ngamakhankatha, umntwana ezihambele. Ufumanisa into yokubana lo mntwana usemncinci njengokusitsho into yokubana uninzi lwabo abaxhobisekanga, bathi bengena ebhomeni umntana abe angelungelanga into yokubana angabe kanti uyangena ebhomeni. Ingaba mhlawumbe kungenziwa ntoni uqinisekisa into yokubana abantwana baxhobiseka beselula aba bangamakhwenkwe? Siyaqonda into yokubana iyunivesithi
University iWalter Sisulu eMpuma Koloni iye yabambisana nekomkhulu laseNyandeni nalapho besungule iphulo elibizwa ngokuba sibuyisela umdlanga komkhulu. Eliphulo ke lijolise intweni basiphule nengcambu ukubhubha kwabakhwetha besitsho into yokubana bafuna ukuqeqesha ootishala bakwazi into yokubana baquke kwi-subject ye-life orientation indaba yasesuthwini. Ingaba ngumbono omhle lowo? Ndiyaqonda into yokubana uninzi lwabantu luye lagxeka lisitsho into yokubana isiko funeke lingabikho ezikolweni. Hayi msasazi, abantu xa bekusemandi izinto zibahambela kamandi bengakasili bengakaswelekelwa ngabantwana banokuzithetha ezo nto ezo. Kodwa inyaniso esingenokuyithandabuza into yoba asikho isizwe ekunothi ngeveki inye kube sekusweleka abantwana abaqabele kwi-15 isiko liqalile ze sihlale sisonga izandla. Okuzawubaluleka into yokokuba sakugqitha kwi-season off season makungene esixekweni, makungene ezikolweni, makungene eziyunivesithi nakwii-colleges, kuzanywe amadoda akhoyo kwezo ndawo adibanise oonyana besizwe kuxoxwe ngalo msebenzi. Kuba eyona nto ndiyiqapheleyo yinto yokokuba ezi ntwana zincinci ziphaa ko-14, 13, 15 zithi zakuyibona le nto zicinga uba yinto nje yokudlalisa, azazi into yokokuba ine-responsibility, inesiko phakathi. Nangenxa yokokuba ubuke wayithetha le nto yoba amakhaya la aye ekhokhelwa ngokunangabantu abangoomama. Xa kufika kweli xesha ufumaniseke uba umntana bemhlonipha unina ze athi awungena esuthwini athi akho nto ndizayixelelwa ngumfazi, kuthunyana ke ngoku. Okwesibini, kuthi xa kunje behleli phaa i-peer pressure ithande ubongamela, ubabone befundisana ngezinto abangazixelelwanga ngabazali babo. Kwenzeka into yokokuba kukhangelwe nje ingcibe illegal yenza umsebenzi ebekufanele ukuba ayiwenzanga emntaneni womntu ingakhange iconsulte nomzali. Yile nto sithe xa singena kula mabhomu umntana makabe neencwadi zakhe. Xa sifika sitshekishe into yokokuba xa i-under 18 ikhona ne-consent ye-parent, ikhona i-pre-screening eyenziweyo ekliniki into yokuba zeziphi izinto esimasizikhangele. Zonke ezo ndlela uba zihanjiwe kuyabonakala into yokokuba umcimbi ungabuyela endaweni yawo. Kodwa uba abantwana badibane ekoneni yegadi bahambe bayokungena esikweni bengaziwa ngabazali, bengaziwa ekuhlaleni, bengaziwa ziinkosi, ze kwenzeke imeko efana nale, abantwana sithe xa sifika umzekelo phaa eGoli babaleka kuba uyayibona into yokokuba bayawuqonda undonakele. Kodwa ngenxa yethamsanqa lo mntana osemtsha phaa elalini oye wathi ndizawubabiza mna bobhuti ndicela nilinde kule ndawo, you can see the peer education enokwazi ukudlala using them at the same time. Into yokokuba apha kuni ngokwale generation yenu kufuneka kubekho zohlunyiswa, akwazi into yokokuba iculture yaloo ndawo, ii-values zaloo ndawo, ii-peers zaloo ndawo. Xa uzongena ezikolweni at high school level ubafundise, ubaboniswe into yokokuba isiko liyahlonitshwa, awuyi njena kanjani. Isiko linendlela umntu aya ngalo, xa sowufikile kulo kunendlela yokuziphatha napost ukwenzela uba abantwana bangakwazi uba balimane kulo msebenzi. Zezo zinto msasazi endicinga uba xa kudluliwa apha ezinkonzweni komkhulu kwiimbizo ziyaqhuba izikolo, ii-universities, loo nto kuzawufuneka singakhange sime kuba iyeza i-winter season, kufuneka ifike siredi. Okokugqibela, oomama msasazi, kukho le nto abantu bacinga uba abana-role oomama babayidlale kweli siko. Mna ndizalwa kwikhaya elaline-role yoomama. Kuyaziwa into yokuba xa kuzokwenza umsebenzi onje nayiphi ifemeli consulta oomama bekhaya, oodade bawo noo-anti uba umntana uzawuhamba le ndlela. Onke amasiko uwenzelwe, uyifanele into ethile, umntana ajulelwe amazwi afanelekileyo, then ootata bathathe over ke ngokunyana wekhaya bamse engcibini. Lo msebenzi ujonge ngootata, oomama bayawurhela ingca kulungiselela uba indlu yomntana izithi xa ilungile babe bebenerole abayidlalileyo ukuyilungiselela. Yiyona le nto mhla azawuhlaliswa ebuhlanti kungena ootata kodwa akazukwazi ukuphuma loo mntana engasiwanga koonina nooninazala, baphosa amazwi uba xa kusenziwa umntu kuyabanjiswana phakathi kwee-gender zombini, both males and female. Kukho ke ngokuna ukugqwetheka kobomi esiphila kubo nabantu abafuna ukwenza isithethe njengento engathi yafika kweli lizwe. Bafuna ubukula abantu abangoomama oonozala abathi xa besiva umntana usweleka entabeni itroma ne-double trauma athi ayifumane kuba kukho ripoti yenye yaphinda ixelelwe kuba iimeko zaphaa zezaphaya. Zezo ntlungu ke ezibangule sizicudise sazi uba akukho mntu ungena-role apho kwenziwa isiko lomntana.
Ndiyacinga mhlekazi into yokubana kwixa elizayo singathanda into yokubana singene nzulu kwindima yamanina kusuku lwaloluko kuba kaloku singatsho into yokubana kwabakhona ukrwithwakrwithwano ingakumbi kumakhasi onxibelelwano apho ubona into yokubana elo nalo ufuna ukwazi into yokubana ithini indima kamama xa kuthethwa ngezibazana ithini indima yayikhona intlandlolo ithini into ndiyathemba into yokubana kwixa elizayo sayinaba nzulu kodwa ke xa siyiqwela siyiqongqotha ewe mhlekazi wam xa siyiqwela ke ngoku siyiqongqotha ndiyafuna nje into yokubana uxhobise umama utata umalume udabawo nabani na othi mna ndinomntwana wam osesithini sithetha nje ewe ndiwenzile amalungiselelo into yokubana xa ibuya kuzoba khona umbhiyozo ndiyityalile imali kodwa xa kuywa kwezokhuseleko zange mhlambe loo nto ndiyibeke etafileni. Uthini kuye ngoku zintoni ekumele into yokubana uyazenza uqinisekisa into yobana umntwana wakhe ukhuselekile ngeli xesha? Ebunyanisweni njengoba besenditshilo into yokuba iba indima yefemeli ukuqala into yokuba ngubani ozoba yingcibi ngubani ozoba likhankatha izoba ngubani inqalathi umuntu ozawumane elungiselela into yokokuba kusiwe ke ngoku ukutya ngamaxesha afanelekileyo yenziwa lusapho lomsebenzi. Wawukhumbula ke into yoba xa kunjalo irole kamama phaa ekhaya ukuba afudumeze ukuhlala into yoba umntana usentabeni irole katata aqiniseke uba umntana uyakhathalelwa qho ekuseni qho emini qho emalanga unyukele entabeni ayojonga umntana uba uphila ngoluphi uhlobo. Kodwa eyona nto ibalulekileyo ngeli xesha msasazi le nto ndinoyibiza ngoba is a life saving intervention masisindise ubomi bomntana. Okwesibini sijonge into yokuba i-long term rehabilitation kwabo ke bathe ngelishwa babuya kodwa babuya bengaphelele bona ingabi ifemeli zabo. Remember ngabantu abangonozala abakwaziyo ukuzijonga izinto ncakasana. Xa sekugqithiwe emigidini umntana ushiyeka nonina ekhaya akusekho mntu ngokuna uyawuthensa ave ngobumnandi bobumgidi udlule kodwa ii-realities ziyabuya kolusana ziyabuya kunina okuhlela nomntana ongenamyeni. Zonke ezo zinto i-restoration ye-dignity of a man laa mntana kufuneka aphinde abuyiselwe isidima sakhe isidima soba eyindoda isidima soba eyi-brother figure apha ekhaya but beyond injuries kwabo ke bathe balimala healing is very profound and psychologically izinto ze-distress ne-social trauma kufuneka betreyiniwe ke ngoku aba bazali uba how to cope nale situation. Kodwa apho isiko lihambe kakuhle sifuna uncoma akhona amabhumi esifike kukho sosuthu which is abazali babantwana ubona inkathalo iphezulu siyibonile loo nto kwalapha eGoli kwikhaya lorhadele umntana ehlonitshwa ibhoma liphethwe kakuhle kusaziwa uba yondawo yokubutha ibhoma indawo yokuba utata ofikileyo afundise umntana ngendlela zokokuba kuphilwa njani ebomini. Oomama irole yabo bayayazi. Enye into ke efuna uba buhlungu into yokokuba ebunyanisweni singena imigalelo ngoku silungiselela imigidi kanti akhange siyilungiselele imeko yokuba umntana uzawuhamba kanjani phambi koba ayithi loo nto suqokelela uqiniseke kodwa kuhle into yoba ulenze isiko ligqibe wogqiba uthi ke kumathile ke ngokumgidi wethu kuba yenza uxinzelelo lokokuba iidate nee-invitations besikile asizukwazi ubuya ngasemva kwabasuke eKapa naseRhawutini neetshomi zam sele ziyenzile mhlawumbi ukundibhinqisa xa ndinoyimisa le date ezofuneka sizifundisene singabantu into yokokuba lenza njani napha ebathenjini apha idate ingabekwayo umntana engakazi imeko yakhe. Injalo kanye. Mhlonitshwa masibambe ngazibini ngexesha lakho nokutyebisela umbukeli kwaye singathanda ukuthi tutwini nakwiintsapho ezide zabe kanti ziyalahlekelwa kweli xesha. Sibambe ngazibini singathanda into yokubana sityelele nawe nakwixa elizayo. Enkosi kakhulu mhlekazi. Enkosi kakhulu mama nitye kakuhle iChristmas nonyaka kwenye ibidyala niwele kakuhle nabantwana benu nibaphathe ngendlela nibathande nibagqabise. Camakho makube njalo. Right imbukeli we-SABC lihaye lo ke besidlana indlebe naye nguye ke usihlalo wekomiti yesikhawu yolulwako kwisiko lobudoda. Yena ke umhlonitshwa uMlibo Qhoboshiyane esityelela ke mbukeli malunga nokubhubha kwabakhwetha kuyo lo season.